Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arengku Izikra Apriliani Nurzalianti, battu ri SMP 4 Mangkasara'. Alle sai pappaccei. Ukiri' bate limanna Kembong Daeng. Alle sai pappaccei, tupaccea tallasatta. Barang ikatte, nakkulle todong mate'ne. Tenaja antu nakirugi kitulung tau tunaya. Ka amala'na lakigappa jintu sallang. Punna erokki kasia' pa'ma'jikinna baranta, allei sare tupaccea tallasa'na. Sannaki antu rannuna, punna tupacce nisare, saba' ikatte nakkulle muntulu' te'ne. Punna te'ne tallasa'na, tu le'baka kitulung, naerang intu kabajikanta ri anja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.